Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Sumangpertan ng tunpigat, tagbalin ayayayo anak ko. Pudo ti kinuna ti amayo, kat agsingsingpet kayo kuma, ha? Apay, sa dino ka di manan ti papanan nyo? Wan nga rod, pumanaw kayo ka di manan? Panawan da kami manan? Benji, Ana, mawatan nyo kumati panggapmikin ni mamayo. Para matlang iti panagadal nyo da ito, ingar aramidan mi iti nayo. Ngam na para kada kami, papa. Saan akwarta ti kasapulan mi? Mabiyag kami, mat. Nga oray saan kayo nga umadayo. Kontento kamin itibiyag tayo, papa. Mama? Ana, sana bali, taad damat ti kapsat mo akadwam dito'y balay. Kan adda nga rod ti umay inton bigat ayayayo. Mama, papa, saan ayaya ti kasapulan mi? No di kat da kayo amis mo anaganak mi. Da kayo ti kayat mi akadin na. Ngam no iso ti pakaragsakan nyo. Nga adda ka da kayo daytan. Amo mimot lang adi kay matubngar iti dayta kayat yo, mama, papa. Siga ka din ni Rika? Tiyag balin ayaya dagiti anak mi? Wan, sir. Ala, lumugan ka nga rodan iti kotse sa agturong tanijay. Wan, sir. Awan ka din tiga tagam. Aman no adra. Panunutan, itatada pa dito sentro. Awanan, sir. Ala nga rod, mapanta ni Jibalay. Ay, amom, nasayat mat di ka nagbabawi. Umay dito syudad, Riga. Saan at talaga, sir? Kaputa ka sa pulak unay ti trabaho. Nasayat mat. Panagkunak, kasan ka marigatan ngagbalin ayaya dagiti anak mi. Kaputa dadakkel dan. Kolehiyo ti inaw na, kan high school mat ti inaw di. Kat numay papan mat iti lalabaan. Saan ka marigatan? Tauray washing machine na kanayon daramatem tunggal aglaba. Oon, sir. Kabailak ti trabaho. Gaputa day tamot tinagbalin at trabaho idi. Okay. San gaya man nagkamali ti misis ko anang piligan ka? Benji, iho. Di mo kumabaybay antikabsat mo, ha? Insan yu kumangay ikan iti sakit ti ulo ti yayayo. Wen, papa? Kat si ka, Ana, igaad mo kumati agadal, iha. Kat tong palom kumati baga ti kapsat mo. Kastamat ti yayayo. Saan kayo kumanga agap-apa, ha? Saan kayo kumanapalubusan, mama? Amok matlang saan kayo amaigawid. Iso apalubusan kayon. Sapay ko mataagawid kayo adagos. Wan, anak ko. Ipatpatag kayo unay-unay. Dayta kumati kanayon nyo alaglakipan. Kanayon kami nga umatayo. Ngam para matlaang kada kayo ti aram idan ni. Wan, mama. Ket aganad kayo kumakanayon kin ni papa, mama. Wan, mama. Aganad kayo, Kan kanayon kayo ito nga umawag kada kami. Ala, yung kayo lumuganan. Mapan kami matan. 15 minutos lang ag-flight kami. Wan, papa. Sir Benji, adda ko malaang kayat ko adamagan. Ay na, Benji latan. Tsaka tinakapurpurman. Anya ka di kunaya damagan nyo? Benji, ita ka dila ang amapan iti sabali apagilyan dagiti dadakkel nyo? Saan, yaya?
Upat a bulan lang ti panagtali na dito Pinas. Kat pimanaw da manen. Nukas na. Nairuam kayon iti kabsat mo akanayon da apanawan? No siyak, narwama ko niyaya. Ngam ti kapsat ko, kanayon na abirukan da mamakan papa. Iso na sakit tinakam na iti papan da mamakan papa jabrod. Kasta talaga, Benji. Dumtang to siguro ti panawan, asaan danton amapan ijay sa bali apagilyan tapno manggad. Sapay ko maayaya. Ngam si ka, adda ka di pa dagiti tatakkel mo? Awan, Benji. Agmay may saak ngagbibiyag. Gapo taawanin dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente. Ket agmay may saak mat nga anak day di tatang kananang ko. Iso nga awan kadwak. Iso aswerte kayo nga kapsat. Gapo taad dapay dagiti naganak yo. Pasensya kan ayaya. Gapo iti panagdamag ko. Nalagip mo ket nga rod manen dagiti naganak mo. Ngam, hay. Kaslawan ti dadakkel mi. Gapo iti dayto a sitwasyon mi. Kanayon na kami apanawan da. Mamakin pa pa. Sana bali. Tapara matlaang kada kayo ti amin. Sa bagay Ngam ay na. Kasla nalabos mo tanyaya. Kwarta laang taday ti panunod da. Ading, apa di ka nag-uniform? Awan bibiyang mo? Anya? Unay mo tindita pa nagsasaom? Siyak pala ang ti inauna kadata. Iso asan kumamat akasta ti panagsungsungbat mo kanya? Awan mo ti dakas na timbaga ka. Huston! Ingkakit din iti pagadalan nyo! Anya? Katisumat! Ay, yaya, sikam ti makamu diti balay Mapan kami ni pagadalan. Wan, Benji. Kat agan-anad kayo iti dalan nyo, ha? Magyaman kami, manang. Hoy, Manang Rika! Agtrabaho ka lang diti unag ti balay Saan ka nga agtaktakaw? Ang mga nasumrok ka iti salid ko. Kat pakibiyang am dagiti nginginaan nga usar ko. Ana, anya ka din detang ibagbagam kiniyaya. Di ka madanagan, Madam Ana. Gapo tadyak pakibiyangan dagiti osaryo. Aramidak lang ang titrabaho. Gapo tadyak kayat nga ikatundak kasyaya yo. Ibagbagak lang ang tipod no? Anya nga iti amok. Iti day ta pa nagkaukawas mo. Sigurado apag interesam dagiti badok. Gapo ta nagtsaka ka. Ala, di ta kayon? Ay, yaya. Paspasensyahan niyo kumanti kapsat ko Ay na, maawatak ni Madam Ana, Sir Benji. Ay na, Benji latan di ko nung kanyak. Wan Benji. Ala, siya kunti makaamod ito'y balayo. Sumrakan iti pagadalan nyo. Taamangan numaladaw kayo. Ma'am Ana, anyat orasan. Apay nga itakala ang asimangpet. Itay pa asimangpet ti kabsat mo. For your information, Manang Rika, yaya ka laang dito'y balay mi. Isu nga awan karbengam amakibiyang iti amin yar aramidak. Kan awan ti karbengam amang ibaga kanyak iti kasta. Maawatam? Ma'am Ana, saan kayo apakibibyangan? Ngam siyak ti yaya yo. Intalagda kayo dagiti dadakkel yo kanyak. Iso ang pagrebengak akita akmat no anya ti aramidan yo. Arig nan siyak ti may kadua dadakkel yo. Iso a responsibilidad kayo abantayan. Ken iwanwan iti aramidan yo. Oho, adula amin nga ibagbagam. Ti ibagam kit di, biyangot ka katulong.
Anya. Manipod ita. Di nakpakibibiyangan iti kahit kung aramida na. Tano siyak ti masuron. Kabailan ka apapanawan. Laglagi pang. Balay mi da ito'y manang Rika. Maawatam? Anya. Ala, dita kayon. Ingkakit di ko pinanagiti badok na magaan. Anyan na itang ubing. Talaga asabali ti ugalin. Manang Rika? Oh, Benji, nakariing ka matgayaman. Kaya't mo ka dita itimplaan ka iti kapem. Ay na, Manang. Sahanan, syaklatan. Sa anak mat ngubing, nga ultimo kape kat ipatimplak pa laken ka. Gaya, Manang. Pasensyakan ka dagiti magbagati kapsat ko kada kayo idirabi, ha? Ay na, talaga di na mo ti masuruan. Nangagmugayam ti saritaan mi. Wen, Manang. Apag isorin mo harakit si silid ko. Kat nangag ko tinakapigpig sa panagsasauna ken ka. Sana bale, maano sakti ugali ni Ma'am Ana. Ay, Lod ako madamamakin papa. Makita daday ito yung ugali ni Ana. Ngamsan mo't ngamin, taura niya ti, panagpakaasik nga gawid da. Didak ikan ka, no? Talaga kahit dati agpado iti kwarta. Ngam di damot pampanunutin, na niya ti mapaspasamak ti balay. Benji. Ay nga mala, sana bale. Parang inton makawid da. Makita dati nagbaliwan ni Ana. Kat saan dan tunga umadayupay. Tapno mabantayan dan ni Ana. Tatalagamat agdi na tani kaskaso. Ala, agkape kakit din, Benji. Di mon panunutin day ta. Tapno saan ang makadadaal itimod. Renz, ang mga no, dati may balakad mo kanyak. Ha? May papanitan niya. Ay, anyang ta tinasaya at nga ramidag. Ne, ita ka man pa yan nagsinay ti kastakaw nag. Apay, ada ka di parikot mo. Tikapsat ko, Renz. Kanayonan amarabyan nga gawid. Kabailan na pa yan napukawan ni Manang Rika. Kitustumot dagiti ibagbaga ni Manang Rika kinkwana. Anya? Mano atawanan ti yaya yo. Ngam kastater aramidin ti kabsat mo. Imbis ko maanasideg ti nanakin ni Manang Rika. Wala rod, Renz. Sakpagid din makapanunot iti nasayat. Ang mga nusan ang makaanos ni Manang Rika kat pumalaw. Sapay na kananos. Anyan ti kasta. Nagbaliw gaya mo ti kabsat mo. Talaga nagbalbaliwan, Renz. Isu akas la ipungot ko nga rod. Ay, dahi tatisan mo nga aramidan. Amang ano kumarkaro kiti ti sitwasyon nyo. Magulog-guluwanak nga rod iti panunot ko, Renz. Basta, Benji, di mo ko mapaspasakitan ti kabsat mo. Gapo ta mabalin ang madadaal ti relasyon yung agkabsat. Gapo iti dayta. Kumusta kayong dita, Mama? Nasaya at latamat, anak ko. Ayan ka din ni Papa. Ay na, Benji. Busy ti amayo. At di trabaho na. Kahit kumusta kayon di tayo. Nasaya at latamod, Mama. Angam, pangaasiyo to agawid kayo kuman. Kasapulan kayo dito'y, Mama. Ay nanak ko. Ano sa nyo kumapay dita? Kaputan nag-extend kami iti kontrata mi. Mama, at dati nas ka na amamuan nyo may papanitikapsat ko. Malan, Benji. Agsarita tantumanan indon sumaruno. Nalpasan ti break time ko. Bye, iho. Panyan ti kastoy. Talaga kasla awan ti dadakkel mi. Ultimo awag. Awan ti oras da kada kami. Talaga akwarta laang taday ti panunot da.
Apay ka di nagbayag kayo amang hilukat itiri daw ha? Tuulang kayo ka di amin nakakadwak di balay? Nabartek ka man na simang putana. Anya ka din dito nga raramidam. Oh, sigamat gayam kabsat. Unay ka nana. Saan ang maiparbang dito nga raramidam ha? Sana man napakibibyangan. Ala, sumrakan. Okay. Yan dito nga raramidam hating ko. Diya ako namuti sa wakan ka. Talaga asabarin ti ugalim. Oh, come on, Benji. Amangan na maapal ka lang. I'm just enjoying my life, you know. So please, bay anak mo't kumaa. Aramidan mo at tikayat mo. Anya? Agyaman na kahit ipanang kadong kanyak, Renz. Amuklatan nga dati parikot mo. Isong inawagan na. Talaga bispring ka. Kaputa maawatan tirignak, friend. Siyempre Ngaman niya ka dati parikot mo. Ay, tilatan sigo da parikot ko Di ka di manan kabsat mo. Wan, Bren. Kumarkaro mo tanti kinatangkan ti ulo na. Sungbatan nakpayan iti dakas. Nang runa kinimanang Rika, di na pulos ipangpangag. Ano sa mlatan ti kabsat mo, Benji? Barang agbalo ito matlaan. Ay, namaminsan. Kasla pa basulak damamakan pa pa. Kaputa kasla dida kami pagkanano. Awan pa'y matikunada nga umayda kami pasyaran. Extend iti kontrata da. Amangan no kaya dati makaurnong itinawadwad, Benji. Ay, adama ti basita negosyo da, friend. Ngam, ay na. Jack amo, no apay asaan da amapnag. Kwarta laptan ti adday ti panunot da. Manang, tingat rabin. Ngamaon pa'y ti kapsat ko. Un nga ron, sa dinungatan tinapnapanan na. Uray ko man numaawagan ti cellphone na, ngam saan mat. Un nga ron, manang. Sigurado nga inadep na ti cellphone na. Ay, una yan ti kapsat mo, Benji. Kasla saan a babae? Tilar aramidan na. Un nga ron, jak pa'y amon, noan niya tinaskan nga ramidag. Tapno madisiplina ti kapsat ko. Uray siyak. Ngamin, kabailan na kun abugkawan. Diyan kun kabailan akong traan ti arami ti kapsat mo. Kababayin pa yun kain ka, manang. Awan anyaman na kanyak dayta, Benji. Kabailak nga anusan. Ngam syakit di ati mababain. Gapot amangan no anya pa'y ti maibaga dagiti dadakkalyo. Amangan no kunaan da pa'y abinaybayan kayo. Ay na, agyaman na kidi ay ti anus kan panakaawat mo, manang. Ngam damamakin papakit di atinas ka na pabasulan iti dayto ang mapaspasama kita iti kapsat ko. Kaputa nalipatan dan ti pagribaganda kadakan nga anak ta. Tay talag pababak nang ti unain da. Manu, ada ka di kwartam dita? On kwarta ka na. Nagastos ko niya intad damamakin pa pang allowance ko. Oh, di ko namkit di imot ka. Apay, at damat intad damama kwarta ma. Kan apay anarabyan ka man asimang patitikan man. Napanam. No sa day naman ti nagapwak, labas ka na doon. Awan ti bibiyang mo. Kaya't mo ka di nga iyawag ko kadamamakin papaday ito yung aramidam, ha? Di sige, iyawag mo. Total, si kama ti paborito da nga anak. Sikat ti kanayon a husto para katakwada. Ay, apo. Talaga sa balin ti ugali, mana. Talaga di mon ammo ti masurwan. Hello, anak ko. Mama, pangaasiyo ko man. Agawit kayo mutin at akailiw da kayon. Palagpas mutin ti kontrata yo Benji, anak. Amumat no kasano karigat ti biag di ta Pinas.
Iso a plano mi nga ag-extend manan iti kontrata. Sana bali tadadakkel kayo matan. Mama, nag-extend kayo. Diyan ko na muna niya ti mapasamak. Marigatan ako ni ti ugali ti kapsat ko. Agrama ni Manang Riga, bugkawan na pa yan. Anya? Maaramid dayta ti kapsat mo? Wan, Mama. Kat nakaro pa yan ita. Agawid latan iti kay kat ng aldaw kan oras. San lang nga dayta? Nasumok na pa yan ti makibarkada. Kat agbarbartek da, Mama. Ha? Ayaw na yun. Apaya sa bali matan tinasumok ti kapsat mo. Mama, nung napatag kami kada kayo ken ni Papa, agawid kayo kuman, bayat ana sa papay. Pangaasyo kuma, Mama. Malabay am iho. Ibagak to iti amayo ti may papan iti dayta. Oray santa siguron nga ag-extend iti kontrata ta. Sana bali, tadamot di negosyo tayo iti Pilipinas. Isulatan ti ipamaysata, tapno mabantayan ta dagiti anak ta, nang runa ni Ana. Wen, ay, italangan na amiris ko amano atawan tagaya man dito eh. Nilaing rikat ti kadwa dagiti anak ta. Iti lasod ti manuatawan. Isang makonkonsensya, iti makasangit ni Benji agpakpakaasi, nga agawid tayo di pagilyan tayo. Huwan nga ron, oray siyak, isong agyaman nak, tayo manugot ka nga agawitan. Wala ni, amang anudakta kas pa iti mapasamak iti anak ta, ani Ana. Kapo iti kaawan ta iti sibay da, bayat ti panagdakkel da. Dakkel tinagkurangan ta kadakwada. Dakkel tinagkurangan ta. Gaputa intalekta ida iti katulong tayo. Kabayatan ti panagdakkel ta. Isa mawatak ti anak ta, no nasakit tinakam na. Gapu iti kaawan ta kanayon iti sibay da. Gamnasken ko maamawatan naman. Nga amin asakripisyo ta. Kat para kadakwada. Huwan nga ron, ngam di namat maawatan dayta. Sana bali, ipakaawat tanto dayta kadakwada. Nakaawit kami, anak ko. Iso apang asim kuma, tadi na kami kumakagura. Apay pilangan nagawid kayo, Mama? Saan ka di akwarta laang tinapatag ka na kayo? Anak ko, nakamiris kami. Wan, dakkel tinagkurangan mi kada kayo nga anak mi. Ngam gapuday ta iti ayat mi ama kaurnong para kada kayo. Awan sirbi ti ado akwarta, no nabaybayan na kami mat, Mama. Pakawanan na kami kuma, anak ko. Dakkel man tinagkurangan mi kada kayo. Ngam para matla kada kayo ti amin. Wan, aklunan mi asaan kayo anayalika ka anaimbag. Isa apakawanan na kami kuma, anak ko. Mama. Kat agpipin na kawan tayon, anak ko. Agpapada tayo ang nagbindot. Gaputa di mo matinikan patag, dagiti pa nagsakripisyo mi kada kayo. Huwan, Mama. Ita, maawat akong ti amin. Ikarik, agbalbaliw akon. Igaad kon ti panagadal ko. Ngamsapay la ko, Ma. Tadi na kami matan panawan, Mama.
Saan tayo kumaaliwayan ti pagrebengan tayo kadagiti anak tayo? Kabayatan ti panagtrabaho tayo. Kadagiti anak, maawatan tayo kumadagiti naganak tayo. No umadayuda gapu iti ayat dang agipundar para iti masakbayan tayo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas. Iti biyang, isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.